Latha dhomh 's bidh mi beannaichte, air far-a-la-lo, ro-a-bhì-o, horan-is-o, leo, ro-a-bhì, hì-ri-o, ro-a-bhà-o, co-ro. Hey, thusa trobhad an seo. Tha rudeigin agam ri innse dhut. Leòr airson sgeulachd a chluinntinn. Tha rudeigin dìomhair. Seo mar a chuala mise bho na daoine o shean. O chionn fhada a dh'aimsir, bha fear ann an Uibhist 's an canadh iad Iain Chalbhaigh. Fear òg fialaidh a bha bho Chlann Raghnaill. Bha iad ag ràdh gur e leth-bhràthair do Mhac 'ic Ailein a bh' ann. Co-dhiù, bha e a' fuireach ann an Caisteal Mòr Chalbhaigh, faisg air Loch Baghasdail an sin, agus abair thusa gun robh an caisteal a bha sin spaideil. Bha iad ag ràdh gur e robair a bh' anns an fhear seo, aig muir agus air tìr, oir bha e umhlaidh gu leòr ri robaigeadh bho luchd-malairte a bha a' seòladh suas agus sìos a' Chuan Sgìth, 's caoraich is eile a bha ri fhaighinn dha na croitean. Cha robh sìon a gheibheadh e grèim a dhòigh no a dh'airgead nach robh na làmhan, agus cha robh mòran a thoireadh às e. Bha e fhèin 's a nighean a' fuireach sa chaisteal. Agus bhiodh ise ga chuideachadh le bhith ga lùghdadh tarsainn a' chaolais air ràth. Às dèidh dha bhith air escapade de ghoid, 's cò aig a tha fios dè eile airson seachdainean, thoireadh e bainne 's an tì aca dìreach. Agus an aon dòigh a dheigheas daoine a-mach às a' chaisteal, 's ann le bhith a' streap-àradh gaosaid a bha a nighean a' tilgeil sìos dha. Agus cha robh duine beò a thigeadh faisg air, no bhiodh fios aca mu dheidhinn. Co-dhiù, an latha bha seo, às dèidh dha bhith aig an dachaigh airson greis agus bha na supplies air ruith a-mach, 's ann a rinn e an rathad sìos chun na Beinne Mòire, far an robh na caoraich as fheàrr ri faighinn a rèir beul-aithris. Co-dhiù, bha bràthair dha aig an robh tac faisg mu na meadhanan an sin, an Loch Ainort, agus 's ann a chunnaic e Iain Chalbhaigh air a shlighe dhachaigh. Agus còrr agus 26 caora agus dusan mart ga stiùireadh thar nam bealach. Bha e cinnteach gun robh e air a ghoid. An uair sin, chaidh a bhràthair a ghairm fear ann an Giltonnan agus ann am Bòrnais. An uair sin, chaidh e fhèin agus triùir eile agus dà chù às dèidh Iain Chalbhaigh. Agus ghabh iad a-mach roimhe aig Bealach Iain, shuas an sin faisg air taobh a deas Loch Baghasdail. Co-dhiù, bha Iain Chalbhaigh a' toirt suas cho mòr agus gun robh e air toirt thairis. Stad e fhèin agus an cù a bha a' cumail nan caorach 's nam mart ann am bealach caol 's nach fhaiceadh duine iad. Ach a bhràthair agus na feadhainn eile air cnoc cho h-àrd, far an robh iad ga fhaicinn na shìneadh. Agus thug e a-mach min choirce agus flasg uisge-bheatha a bh' aige, agus 's ann a chuir e am broinn na bròige e. Fhliuch e, agus 's ann a thòisich e ag ithe a' bhròs às a' bhròig. Co-dhiù, bha an fheadhainn eile ag obair gu h-àrd agus bha clach an sin a bha co-dhiù leth-tonna a' chuideam innte, agus bha i furasta slaighdeadh ris a' bhruaich. An ath mhionaid, dh'fhalbh a' chlach 's an cnoc 's a h-uile rud a bh' ann dìreach air muin Iain Chalbhaigh, agus mharbhar e gun chrìonadh sin, agus bha e marbh tiodhlaichte. Abair crìoch. agus 's e a bhràthair a rinn sin. Ach rud as inntinniche dhòmhsa, chaidh an nighean a shaoradh às a' chaisteal agus cha d' fhuarar an sin ach 40 craiceann chaorach agus an t-àite fhliuch le fuil coin, mar a bhiodh e a' cur marc ga thiormachadh a-muigh, 's gum faiceadh daoine a thigeadh faisg air an eilean, o mhuir no tìr, nach robh sìon a dhìth air, agus gun robh e a' sìor mharbhadh, agus gun robh còir aca cumail air falbh. Co-dhiù, dh'innis an nighean eachdraidh, ach cha robh mòran a b' urrainn dhi innse, ach gun robh an t-òr air falach ann an àiteigin. Chan eil fhios agam an d'fhuair duine an uair sin e. Cha tuirt duine aon fhacal. Ach tha fhios agam gun d' fhuarar ulaidh air choreigin ann an 1948. Ach thathar ag ràdh gu bheil cuid dhen ulaidh aig Iain Chalbhaigh tìodhlaichte fhathast ann an àiteigin mu dheas. 'S e mo cheist, a bheil beachd agad mar a gheibh mi a dh'Uibhist? 'S toil leam fhìn min-choirce. Ò, nan tigeadh mòr-obairneach gaolach, birling aig' agus ceathrar na dhuine, dhèanainn-sa mìre cò theireadh nach fhaodadh, b' aithreach mise nan tilleadh a dh'Uibhist.